gento karibu naenda ase channel yeito yenseka y'omogusii naende twagoka ase bari mwatotebi ng'a amarieta aya abagokirie iga egotokonya egere twabaretere ebibindi biri mwanchete ase eng'encho twanyorire ng'a bado mwanchete amarieta aya nkoragenderia torake erinde tubaretere naende chimeaning chinde twarakwanire igoro ya amarieta y'ogotakerwa igara amange amarieta y'ogotakerwa na amange abana igo bagatakeirwe ase egusii buna bono nkobaretera nde erieta mbera igo rigocha korwa ase erieta embera ekero okoigwa embera igo emineti ng'a omonto nakwa bwango iga oboina bokaremwa akabekwa aroro bono embera yaye nekorete ki nereo bono ng'aki are konyarekana omonto oche korokwa mbera naende momenye ng'a mbera eri tokorokwa nonye na chikabera chinde nkorokwa bare buna bono abataita babwate erieta mbela nabo emineti mbera buna riri riaito kabisa mbera ria seito omwana iga are korokwa mbera ase esabwa bwekobwati iga omong'ina iga akona konyora abana basira onyora omwana rero osira omwaka onde gose emiaka ebere gocha omwana osira bono ocha konyora omwana orora ng'oyo iga nkomotakera na iga akomotakera ekiagera embera ende nere isika ere fresh omwana onde iga asira bwango iga agatindekwa embera teramera na omwana onde oiboirwe bono bakumia gaki kana barana kogenda iga yagera omwana oyo osaberwa obekwa ariang'e ang'e na embera ari mbarabare erinde otakerwa bamoroka erieta mbera philosophically mbera igo nkeri ng'a nonye embirechi ebio gose kende karoge goita abana aba kegocha kogekomorora giateba ng'a oyo ng'oyo oyo mbera nonye nkero giatama ng'a aye mbera nkingo igo that was the philosophical thinking barakora ng'a tiga tumoroka iga erieta rinde abagusii bare korokwa omwana erieta ndirori eng'encho sana mariachana timaite osayekwana korigusei nabwo mariachana omong'ina agakona konyora abana basira onyora omwana osira korende ekero ekonyorekana ng'a abana bakure bwango ase keri gekorokwa ng'a in successive series in quick succession erinde abagusii bateba ng'a oku nokoriachana ng'aki bakoriachana iga ng'aki basira bwango oyomo orobekana oyonde igo bariachana bono ekero yatokire ng'a abana basirire iga ase okoriachana omwana onde ocha gotoka erinde bamotakera barora ng'a bono erieta rarokwe iga akorokwa mariachana abamwabo mbariachana bono oyo tokomoroka mariachana erinde esystemu eywo esire bakorekania esystemu eywo ya abana bagusira omwana orokwa mariachana erieta rinde ndiro abana abatakere barenge korokwa erieta nyagesururu gose erieta bikundo bare konyora onya abana barenge kona gosira rioka oyomo ocha otakerwa erinde abanto ekenyoro nonye mogeni onde ogoeta amanya ng'a omwana oyo gatakeire bamobekera alama ase omotwe bamogingira etukia bamanya gotika etukia nyerere gochia igoro buna egekundo egesururu yakinege buna egesururu keri kia ekebunchururu erinde monto onde bwensi ogoeta karorire ng'a omwana oyo gatakeire nonye ngosoria ende atagete korenta iga agotiga buna nabatebia omwana oyo tari kona gochiesarwa gosonya abana bare kobuturwa ebiboko omonto akwa banga orache oake ekebunchururu gose oake entabo igo moigwete ng'a gokokwana ntabo oyi na omwana onde rero otakeire abana bare korokwa ntabo oyi na oyo otakeire oyo ore korokwa kegunchururu
naende nere orenge korokwa bikundo abwo tibarenge gochieserwa abwo na abana batakeire.